Salak. Yola çıkmadan önce demir aldım. Çanta demiri. Yani arka demir aldım. Böyle sağa sola işte şehir dışına eşyalarla gideceksem sırtımda taşımayayım daha kolay olsun diye. Şimdi onu monte edeceğim. Umarım yapabilirim yani. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Hızlıca monte edelim sonra yola çıkacağım zaten. Alyan'la şuradaki vidaları çıkaracağım. Tam buraya oturacak çünkü. Böyle kolay zaten. Şimdi söktüm vidaları. Şöyle bir oturtacağım bakalım. Oturuyormuş gibi. Burası böyle. Burası böyle. Ha, oturuyor. Bir hızlıca vidalayayım ben şunu bakalım. Onun için şöyle ayrı pul ve somonlar var bir de. Bunları da şu arkasına koyacağım ki çizmesin grenajı. Şöyle şuralara koydum. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama arada böyle güzel bir tampon oluşturdu. Şöyle sıktım bunları da. Şurayı da göstereyim. Taş gibi oldu. Arka koltuğu da takayım, son halini size göstereyim. Bunun üstüne ben çanta da alacağım, arka çanta. Şimdilik böyle bir kullanacağım memlekete giderken. Yani oraya, o düz şurası var ya, şuraya bir de buraya şey gelecek, arka koltuk şu seviyede. Hani buraya böyle çantayı yatırdığımda hem bana çarpmayacak çanta motoru sürerken hem de orada böyle daha boşluk olacak, daha bir şeyler koyabileceğim falan filan. Sonra da zaten arka çanta alacağım. Arka çanta alınca her şeyi onun içine koyabileceğim. Bir kapağı da takayım, son halini göstereyim. Son hali de bu şekilde. Yani ben böyle görüntüye çok kötü etkisi olur diye düşündüm ama bence olmadı. Aşırı güzel bir günden sizlere selam. Böyle belediyenin bir yeri açıyor ya, onun konuşması gibi oldu. Vallahi aşırı güzel bir günden hepinize merhaba. Bugün memlekete gidiyorum Dursun Bey'e. Saat şu an 11 civarı bir şey. Kargo alacağım, bir de öyle gideceğim. Hemen şurada. Hava o kadar iyi ki. Ya şöyle serin denilebilecek seviyede, bazılarına göre soğuk ama yani motoru binmek için birebir ya. Neyse şu kargomu alacağım şuradan, sonra oradan da yola çıkacağım. İki tane şey aldıydım. Zincir temizleme. ...250 olunca motor böyle viraj çıkışlarında zart diye gaz açabiliyor. Bak böyle. Büyük sisli güçlü bir şey olsa onu öyle açınca yerde de kazırlar seni yani. Of, sert bir fren. Evet. Her şeyimiz yerli yerinde. Tadını çıkaralım şu yolun, değil mi? Bismillah. Dikkat ederek tabii. Mesela burayı görmüyorum, virajı. Çok patlıyor güneş. Gözüme patlıyor yani. Şu an hiçbir şey göremiyorum ileride. Gölgeler iyi.
Vallahi göremiyorum ya. Görsem adam akıllı viraja gireceğim de. Tam karşıdan gelince de iyi olmuyormuş güneş ya. Bunları demin geçtim de. Şimdi bir daha şurada geçeyim. Ben sola mı gidiyordum, sağa mı ya? Sağa gidiyordum aynen. Buradan da sola doğru. Burası ıslak, dikkat edeceğiz. Buz bile olabilir burada. Gizli buzlanma bile olabilir. Buralarda yavaş gidiyoruz. Merhaba teyze.
Bu ne ya? Çamur mu? Bok da olabilir. Az önce ön ABS girdi devreye. Çocuklar ara gaz dedi de orada basamazdım. Basayım da kesiciyi duysunlar en azından. Belki sevinirler. Ya buralarda yol pis basılmıyor ki. Hop virajdan taşmayalım. Şeritten. Normalde zarp diye geçilirdi de ben şeritten taşmayı sevmiyorum. Islak olmasa şuralar biraz daha basacağım da ıslak olduğu için viraja giremiyorum güvenip. Atıverir bir de ne olur ne olmaz. O kadar da abartmaya gerek yok, sonuçta yarış yapmıyoruz. Keyfini çıkarmak lazım. Ay. Ya KTM'nin her şeyi çok iyi ya. Ya amortisörü o kadar iyi sönümlüyor ki böyle bu tarz yerlerde. Mesela az önce daldım çıktım. Fren de sıkıyordum aynı anda. Yani ne böyle ABS devreye girdi ki benim lastikler o kadar muazzam lastikler değil. Ne böyle bir şey oldu. Çok iyi ya. Şimdi sen beni koşturacaksın mı? Yerim seni. Salak ya. Sen neyine koşturuyorsun beni? Senin de artık son durak Dursun Bey'e. What you wanna do? What you wanna do?
Dayı da bayağı hızlı gidiyor ha. Traktör ama yardırıyor maşallah. Yollar burada biraz böyle yamalı, öyle olmasa daha iyi olacak. Daha iyi gazlanır da burada. Yalnız karşı görüntü efsane ha. Hop şurada yavaşlayalım. Sağdan soldan. Araba gelen giden yok. Devam. İşte böyle olunca olmuyor. Güneş karşıdan vurunca. Arkadaş göremiyorum. Ve geldik. Memleketim ya, havası bile bir başka soğuk. Bugün cuma, ondan mı kalabalık? Doğru, bugün burada cuma pazarı oluyor. Bu kadar araç o yüzden. Şaşırdım ben de, ardı ardına araba geliyor.